Au, iria ikithia akiurelua ntuku ya ruari na ntuku ya ruyo, gavana amwe na akuji bawe bakethira bekinya mbere ya mbunge ira, kwithira bakithetera, na mbunge baadaye ikethira ikiringa kura ya kwingata gavana kana umucokia kiri utungata bwawe ndene ya kaunti ya Meru. Rugiro rwa riro ngwatiria kwariria mantu ya ni Salesio Thuranira Mutata, ni human rights activist, uria withirite akithetera mantu ya maingi sana. Na tukiaria, ni ndironere maabisa 13 ba thirikari ya county, bari summoned kuma tariki 14 cia mweri uyu November, kiri regional headquarters cia EACC, bakiringanithua na maitia ya utumiri buthuku bwa obisi cio. Na ukea kuririkana, Salesio nwe withirite akiumbura mantu jamaingi muno jaria jari under investigation mwanka thaa ii tukwaria. So, hari at a position ya kwariria untu bo, na kinya utwilight ni mbi biongwa, Meru yokulukira kaitene ka kwithirite kwina nkuchanio inyingi cia mantu ya kisiasa. Aranira batu kulukira 40188, namba yetu ya SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube. Kethira nkithoma ntumiri ciaku kana opinion yaku uria tugwita na mbere na mubango uyu, mbitawa Mutembeya Edward. Karibu sana, Salesio. Thank you so much, Edu. Nkethie Mumiru na akundi aturaithiritie ruki rwa narua, a KTV iria tutrustite na inya, Weru TV, and you are doing a good job. We are proud of you. Thank you. Keep it up. Thank you. Ntachenjia mariitwa no jare. Na signature. Signature. Brand iria. Damn your brand, ikithia kabita ku renew. I don't know. Anyway, yote tisa ya kumi. Yeah. Bwana Salesio, nwithirite wi rwirone rwa kuthetera Mumiru, kuthetera Mukenya, na kinya ripoti ya IFMIS ira i mbere ya EACC thaa ii tukwaria, na kinya yutumika ri ukuuji ndene ya bunge ya Senate ntuku ya rwari. We have seen 13 officers ba county bari summoned ni EACC. Does it mean mantu jaria wambiririe nende ya kwambiriria ugikwa into action? Yeah, actually, ja put through into action kitambo. Pengine ni uria Mumiru omba kwithirwa atikumenya. Myself, I think, ndiku report kwa EACC Nairobi, case ni ya transfer iretwa in the region aja uju Isiolo. And after every 2 weeks, I've been there. Imbitaga nontu bwa ku-clarify a few issues. Na EACC niandikire county baruga kitambo sana kubetia a few documents. Niandikire National Treasury gwitia other documents. Na ti mantu ja IFMIS yaki, jeku variety of them. Inya kwi jangi ndiraikirie igoro. Na ncokerie EACC nkatho niuntu itithiritwe ikimamirite ngugi iria warikana antu ba governor ni mama, ndigwikia tukara after kintu ja 2, 3 weeks, baugire file ni ithirwe. Ichiaurire uti mantu ja jau jario. Yeah. But kintu kiria Mumiru atamenya uria EACC irita ngugi, ugeeta uka file complaint ki EACC, ika recorded. Ya recorded, be committee ikaraga nthiguru once per month. Niyo ita ika review all those cases, ikona kwethwa ciina merit, igacoka igatega naria cases iu ibati kuthikirirwa iri. So, nandi, riria ndigu file, ibetire ba review cases iria ciakwa cionthe, bacoka bauga ciije aja uju region. Na cigarikia kwija region, you wait for another month, bakare nthiguru, bacoke baejane direction na reference ya uria investigations ikathithua, inenkerwe the regional director of that place, nawe regional director anenkere the senior investigative officer of that place. So I've been in touch with all of them, and no mbire Mumiru ciri at advanced stage. Thaa iji bakurikia kwandikirwa baruga, ibategere ibao babati kwija ucokia biuria bibi. Ibo bara nandi ukwona beti bandikiri baruga, na ti bonka aki. Inya bangi bagetwa in bits and series. Yeah. Na ti KACC yake, it's also notable, Mumiru, it's notable amenye, kinya DCI, we have been in touch with them, na inya bo bari at advanced stage, na soon ukona antu ba summon na baria bakarega gwitika those summons, ukona antu bagikirwa mpengo. Now, let me ask you something. Yes. Now, kwina mantu ya kwambiria rwari ndene ya nyumba ya Senate. In case governor aete, because it is two way, it's either achokwe kana eberwe. So in case governor akengwa ni Senate, na aeta court. Nio court ya mwenga. Bantu baria ba implicate na mantu yao, still investigations cieta mbere? Inya mama agasavwa. In either way, akareka gusavwa, agasavwa. Yeah. Investigation cia cases ici cionthe iria ciri before the EACC na DCI ikenderea. Na ki in connection na jaria jonthe ndaikirie, kwi mantu ja gwita jakiumaira. Na report iu cionthe ingu file. Yeah. Ankwe mugwanano, there is huge amount of money ciete withdrawn between 15th July mwanka This year? This year. Mwanka last week Friday. Ndina documentation ya cionthe, particulars, no, bank ni iriku, amount iria ciaerwe withdrawn, all that information ikwa EACC, ikwa DCI. What is wrong with withdraw pesa? It's wrong niuntu lazima cie withdrawn with a purpose. Okay. Okay? Na purpose ugatara kuma June tuge iciete withdrawn like 350 million. Iria ngugi iria iritikite ya 350 million. There is a lot of issue ya corruption ikwenderea. Ugatega cibitari yetu ya Meru General. Ibaretere muntu witagwa Munene Kabuayo, an ICT expert, a interfere na mitambo yonthe, kenda nandi mbecha iria ikuriwa, iliwa through cash, bomba kuthurania mbecha cia kuthithia mantu jaria bakuthithia. Ugeta thaa ii revenue aria uria nukwenda kuria mbecha ciaku cia ugoti bwa munda, ugeta obisi ya revenue. Thaa ii utigwitikirwa kuria through the bank or through the system, urirwa urie through the cash. Why? These are irregularities. Na irregularities cionthe icio ngukwira, I've already reported. Ugatega ki liquor board. Muntu ugwitwa Silas Muguna, Mbabu, daktari, muntu mpete heshima mono. He was once my employer. But mbere auma Jumatatu iria twari na public participation, nontu officer uria wa CEO uria wari o nachokerue through the court order, etire illegally arugura another account. Who? Mbabu Muguna. I have all the details. Arugura another account igwitwa rehabilitation account, then a Consolidated Bank. Mbecha cia liquor board ino cikwa cigwikua, antu cikua aria cibati gwikua ki account, deposit cionthe ibati gwikua ki Cooperative Bank, arafu operations account iri ndene ya Family Bank. Okay? So, akithithia uu, atina rutha rwa minutes cia cabinet, atina rutha rwa approval ya county assembly, na wije act ni stipulatite uria mbecha cia liquor board ibati gutumirwa. Uti kintu ja creation, thaa ii achoketwe inya ari director wa rehabilitation. An illegal post itikiri inya act iria ya liquor board. So ugatega there is a lot of dirty work going on, na tutitikiria twona tukara nthiguru tukimenyaga twitikiria Meru ikinyangwa uu. Mantu jau jonthe, I've already filed them kwa EACC. Kwina muntu waeta uwa naikirwe cibitari ya Meru Level 5. Yes. Na nari umwe bara bathamitwe from the departments, gavana ari kuya urio, Bernard Waiti. Yeah. Kachokerwe cibitari na ari uchoke cibitari. Why was it necessary? The issue iria irio, mea icio nthe no inya siasa irio, ngitagaira nani mantu ja violation of the law and human rights, itukumea mwekuru is a nominated MCA. Okay. Mheshimiwa Frida Naitore, although ari ciita Naito, i Naitore. She is a nominated MCA, na ni umwe baria bagusupport mama na inya, na ni umwe baria baandikite affidavit iria igatumirwa Senate ruju ku defend mama. So you get the connection. Niki akumwa akuritwa kwa revenue, agaikwa cibitari, na mantu jaja jonthe bakuthia. So you get the connection and the intermarriage iria irio. Now, thaa ii, Bwana Salesio, ni aka gutina operation ikwendelea town. Because what I will say, kwina a lot of litter everywhere. Urite ukethira kwina ruko ruteia, kwina ruko ruriau. It is like utina operations ikwendelea ndene ya Meru County. as a human right activist, ngwitikia ukuthiurunka town ukwona u town ikari. Ka gutina antu boka mataruko? Ici ndapostite last week on my Facebook page. Gwena antu baingi mono ba mama bandumanga, but the fact that is there, ni iji, Mutembei. Ambuge, by last week Friday, itwombere gu succeed na to convince control of budget baingi account cionthe cia county. So, ti mbecha bomba ku withdraw at this moment. That's number one. But that's notwithstanding. Governor nethiritwe atikuria supplier wao wa beteroli, jawe mwene Total, ngari cionthe cia county inyunyaga maguta, Total iria iria ararwa Makutano. Na twina information ya 6.8 million iria itiri. So, naugire we mwanka irandu riawe riri we ria financial year 2022, ya 2022, 2023, atilii ambe ari we irandu riu, kenda etikiria ku fuel ngari ciao. Na kikio gitumite ngari iria nyingi cia county, especially department ya environment, iti mono iria cia kwoja mati, maragita, marori jaria ja kwoja mati, jatiumbite kwithirwa jakia fueled. Nikio kwona kwina lita, ti Meru town yake, by the way. Ita our towns, ita Timau, ita Maua, ita Nkubu, ita Mikinduri, ita Rare, mati jari everywhere. Na kwina kieba mono niuntu thaa ii twi mburene Mutembei. Na mbura iria ikuura ni nyingi mono, na rukuru ruu irugutonya ndene ya miera yetu na miuro. Na rwatonya no nduji icio tukunyua ndene nja. So, at the end of the day, mbi tukunyua? Iruko tukunyua, na at the end of the day, twarega kumenya na thirikari yetu irega kumenyera, gukethirwa kwina outbreak ya mirimo imingi mono. Bwana Salesio, natwa kuua ngari cia county itikunyua mauta, uga ntikwona ngari ikioperate cia thirikari igiita to and fro. Ni naba bakurita mauta? Ye, twina information, na ntikwenda kumi reveal mono niuntu iri under investigation. Itwiji CEO wa county, illegally kwino asiphonite maguta, ajeka, kenda gutuika no kwenderia county. But ntitonya into details niuntu I reported, it's under investigation, ntikwenda ku reveal a lot. Very interesting, bukiuga mbeca ni ikuritwa, ngari itikwona mauta. So, I don't know for how long, maybe town ikari ikari uu. Now, it's a republic county. Banana Republic county. Far from that, kwi kintu ginkwenda twariria, Salesio. Thaa ii Meru nikinyite to a point, ukwona Mumiru wonthe kana Amiru bara ukwona bakiaria bakiuga ibanwai, because ni uria ngugi ikurutwa ndene ya county ya Meru. Na nga cite example na ekuru ba Majengo indi ibiro bakiaria utuku kiri nteto cia Weru bakiuga bo, kiri mwaka jumwe muthiru utikio bonete kiri utongeria bwa ngavana Kawira. From where I sit, nkariara ni ata bakuuga tibio bonete, na ngavana atura mashinani kubwithia maendeleo. It's a pity niuntu gavana wetu muntu wa PR. Kwarika kwi njira iria ithithagua Majengo, the Korean government, na kuri uria bari barite ngugi iria. But gavana akwija, arita ngugi na gituru namba kiria kia uga gituru namba. Gituru namba imbi. Ntiji ni no ngatwira. Agatwira gituru namba yo imbi mini ni imbi. Okay. But akurita ngugi uria aritaga muritire jwawe jwa ngugi nontu augire na style ya mwanya. Investors ba ibamatukire ni ibetire. Nontu ankwire donors utiba dictate ira uria babati kurita ngugi. Donors ibo bakwiraga uria ngugi ibati kuritwa, na reports lazima ubae reports each and every time. So she failed to do that. Na ikio kwona donor jou wari au uu, ukuthithia njira iu, na aciitire na atiganire na ngugi iria, nontu nawe atiumba gutonya na afixwa. Na gwatega nandi gavana wetu nethiritwe aremi completely, uria akwirwe na incompetency iri o na iuma, nontu mbiri indona uriku inya baria batigi ni the previous regime urio, tega World Bank, mantu ja kusupport the urban area. The urban areas, municipal area, municipal areas cietu. They have also withdrawn their support. Na ingwitikia utongeria gavana uria tukona umweru akethwa na kibarua gikinene kia kwija gucua those investors again. So, no mbite kwithirwa askiite away all our investors. Imbije kwi one of our great leaders wachwete even some investors from US. Beja batetheria rwang'i rwa department ya health. Na response iria aerwe nayo amwe na investors, ona inya atiumiri kuberi ibeja kairi. Ni untu nawe kwi iria kuuga i white iriku withite, mbira white iria withite, yani imbi biu ukwona uri ukundetera mbi donors. But donors ti akawita ku cut any deal na donors. Abeja bagutethia with their own terms. So, nethiritwe kwaremi, incompetence in short. Yes. So, speed ya 500 yonthe ireta maturene, burenda kuwa ti ngavana, uti ngwi ngavana ararita, bwana Salesio? Speed iria we 500 kilometers per hour, bamiongerete 800 kilometers per hour. I speed ya kwenda gutwonia no urite ngugi itikwerekana, itikwonekana, iria ibati kuritwa ndene ya miaka 5, ukathiria ndene ya mwaka jumwe, na ukaana. So, ni irathira. It's an accident. So, ya waritite ngugi iria ibati kurita ndene ya miaka 5, aita na speed ya iri very high, aita ndene ya mwaka jumwe, ikio gitumi ukwona aki impeached na aanite. So, it's a warning. Okay. Kiri governor bangi bara bakeja, please, shenanigan cia gutwira speed, tiga nacio, itania na policies uria ibati, itania na rules cia governance uria ikari, uritire antu ngugi. Netha wi confident, bwana Salesio, governor naanite? Inya Murungu wengwa naregete na other gods ibaregete na wathani buria buri ku thaa iji. But sheria niyo ya mwenga. Ntararega. Inya sheria yongwa niregete. Yes. And I'm privy to a lot of information. Ntiumba kwaria. I know she is going. Allegation. Inya agaitia kana akenama. Kwana akaana. Allegation cia county assembly. Yes. Are they watertight enough ya kulikithia maybe kwingwa kwawe ni senate? Mutembei last time, assembly yari na allegation 62. Yeah. Senators batwira uti inya imwe yaere substantiated. Yes, not even one. Not even one. Na sheria irio, even one single allegation ikaa substantiated, akaana. Thaa ii, MCA batina 62, bena 7. Kikio nkwenda werewa. 7 is a full number. Kiri bara baiji kuthoma Bibilia. Kuraere mutumiri inya uwe. 7 is a full number. Na nkwire kiri iria cionthe mugwanja, gutiaga imwe iria ikamwania. Na cionthe ciina evidence na proof ya kung'ana. Na itwithiritwe twonete response yewe. No gatega response iri, it's very laughable. Na ni gutwira county secretary narire michara ya baria bengirwe niuntu bwa contempt of court ri. What are you telling us? Yani, county secretary no uriaga michara? Is he the payroll manager? Is he the public service? Nwe urungamite public service board? Ni ata county secretary ariaga michara? Yani, ni example tu nkwenda gukwonia. Igwatega defense iria gwikirwo muntu ja Kinyua Muna. Ati we are testing waters, twatuma umwe wetu. Bwamutumire bwina? Niki butejire assembly buringa kura? That morning, itwaiji among the 12, that morning umwe wao nejire mbijiwe. Nu waurire mbijiwe? Mheshimiwa Kangeta. Toe. Natonyere assembly, yeah, narigirirue. He spoke his mind at the end of the day. So, niki bo batejire assembly? Inya bongwa uria mbiji wejire, ba speak their mind, na bavutira mama. Ki motion jiu gwataga jaria akwaria i mantu jatina, they are neither here or there, nontu we wengwa inya atasaina motion juria. Enda kuuga ibathithirie atia? Uti evidence ya kwonania Muna nasainite. Tiu, enda kuuga ibaforcithirwe kusaina. Iri iria uforcithirwe gusaina. So, ugatega, anti kwenda umiaria mono, ugatega the whole of it. There is nothing kio tukundi, ndi very confident, mama akana. Na in case, Brent, tutireta clean case. Antu bara betite kuthetera mama ruyu, kwina muntu witwa Adrian somebody, kwina Dickson Munene, kwina Kinyua Muna, na gavana herself. Dickson, I remember, ni CC wa mantu ya public administration, right? Na riria eti mbere ya jela committee ya mbunge ya county, uti mantu amenya anything ya kurun ndene ya county. Uti kintu amenya, agwira uti kintu agwethia atia, akumenya. Uti kintu akumenya. Aure inya gutina HR manual ya county. So, ndi feel uni aetere senate atia? Because ukiaguthira ati kumenya anything ikwendelea au, no bwo aeta kana maybe aina other preservation ciawe aeta kwaria mbere ya mbunge. You know, the good thing, nkio ngukwira, I'm very confident. Answer ya riria Dickson yetirwe irio. Yes, true. Capturing every word he uttered. Sasa, no rikana akiuga, inya wengwa indikana ni untu that day I was in the assembly, akiuga, akiurwa kiuria kia mantu ja cabinet meetings. Arauga atimenya ni aumene. Arauga atimenya ni aumene. Yes. Ino kweja kia affidavit ukauga inaini. Twina Dickson bairi. So it looks like these people iba perfectite kila izire mama atwire kwaria. Ibaete already recruited ki morongo. So that's one Dickson. Ntikwenda ujaria mono. Is it not illegal ku contradict yourself? It's illegal kwaria, kusoya ina na affidavit na urongo, by the way. It's very illegal. Yeah. Twite kiri affidavit ya mama, ntikwenda umiaria, in a lot of issues cikwi contradict ciongwa, they are neither here neither there, na ndinya gutwa report ya kuuga nurankitwe ngathiti. Anga wi number 3, my friend. Is that the measure? Itwije pollsters ichiguragwa. Tuko pamoja? Ibakwita bakaria bakauga inya report iria yakwa ya INFMIS ni urongo. My friend, kiria bathithitie ari summary, niki batikurita INFMIS yonthe banenkanira? Ugatega ki report iria yao, they have only summarized. Na senators are not stupid. Ibaije particulars cia INFMIS. Lazima ithwe na voucher number, ithwe na bank account number transaction, ithwe na description, the amount paid, the date paid, and the person paid. Kiri iria yao bekirite aria ya kwi defend, itina those particular details. Ikio ngukwira, it's half baked. Which means ekwonania, yani ekurita urongo bwao tu openly. Utiki kuthithia buria, iti ku hold water, na iti kumba gu counter issues iria nani anenkanirite, iria Mheshimiwa Mawira anenkanirite. Ikio nkwi it's half baked. Ugatega muntu ugwitwa Muna. Tukugwata, nkuringithia mantu ja affidavit yewe. Ungi nawe ni muntu ugwitwa Adrian Arunya, nwe he is an alleged chairman wa Njuri Ncheke ya Tigania East, Tigania West. Ntije kwethwa kwina alliance ya Njuri Ncheke Tigania East na Tigania West. And ndikwaria na mukuru mwa Njuri Ncheke, na mbe they don't know him. So etite kwaria on behalf wa akuru baiku ba Njuri. Nukugwata? So, antu baria bekirie o tu, ibakwita gu perfect morongo jaria mama atwire kwaria. Nothing else. As we speak, nkwona kinya bunge ya Senate bakwambiriria hukuma ndene ya bunge, but kura mwitira na bambiriria as we continue. Kora 15. Bakinya ki 15 nio. As we continue, tukethira tuki update muthikiria na uria utwona uria mantu jawite na mbere, lakini kiri baria bonthe bakuigua sauti yetu tukiaria, ni mbicha cia bunge ya Senate ciitite na mbere, ni tuciona uria iwite na mbere, lakini rwari rwetu no tuwite naruo still ni, lakini mbicha ciruo. Speaker kinya we aukinya ndene ya bunge iria ya Senate. So anytime from now, ingwitikia ikaro biria biambiririe tukethira twita ruone, That's okay. Na proceedings cia Senate. But now let's go to this. In case Senate ikenga mama, mama nwe aina kanya ka gwita court. Yes. You see, it is not the end. Uyu itithira i mwisho, mama nwe ete court. Na court yamucokia. In case court imucokie, babwe baria bwithirite bwina confidence inene bukiuga mama naanite. Nata bukera Amiru? For us, it's still a luta continua. Okay. Tutikua moyo. Personally, ntikua moyo, ntigituka na ntithama Miru iji. I'll still proceed with my course. Tukenderea nabu. Na already itu demonstratete uria mama ari incompetent na atikumba kurita ngugi. We have already demonstrated that. Na nkwire, riu iria kethwa giki barua giki imukiriwe, nkuruki bautwi ku prove ati no arite ngugi na ku prove ati she can govern this county. Ankwire, it will not be business as usual. It will not. Wow. Yes. Ukilekira mutambo uyu wa Facebook, nkwona kwina ntumiri kathomba, kwina muntu witwa Joshua Kirimi, ari wa kiama kuma Karama kwa ana ukethia akuru baana kawa gavana Kawira amejipeleka nyumbani mwenyewe. Ryan Kubaya Kawelu Weru, salimia bwana Salesio, he is doing good work, he always keeps us updated. Kwina Mutwiri Onesmus akauga, Signet kuna issue. Ntere ntikumeisa indire kuwa ri, alright. Na kuri na muntu witwa Flora Tera akauga, what if the allegations are false? What does the law say? Thronia Salesio Mutuma, good job, but I'm waiting for the right institutions to bring their findings. Remember, there was Mainyo in Kiraitu government. What did you do about that? How about Munya allegations? Na kwina Zakia Kendi Mohamed arua, Thronia Salesio Mutuma, you are doing great work, my brother. We are in prayers. May Allah make it easy for us all, and may we have the best. Naona mama anaenda pole pole. Kwina naitwa Faiza, arua hata ICC imrudishe bado, tutachoka miaka 5, atamaliza. Say hello to Salesio. Asante, Faiza. Tumiri ni nyingi sana. No mpenda ucoke kiu gia Flora. Yes. She's a good friend of mine. She lives in Canada. Ala. A great sister of mine. By the way, kwira achwaga giti kia North Imenti aja uju. Kutholikana, etagwa Flora Teregoki. Amurikanie igita ria Munya, you are my witness. I did a great job. Yeah, true. Ya ku keep his government into check. Actually, irio ndambirie activism. Kutholikania igita ria Kiraitu, I'm the person who filed a lot of cases against his administration. Ndirandika inya kwa EACC, the proof is there. Na actions cia taken place. Kutholikana minister uria wathuri ati na maratasi, I'm the one who filed the case. Na aritwa ni untu atari a maratasi. Yeah. Na governor mama na wakwija, I never stopped. So, ndina consistency ya ngugi ekwa. Na kiri Senate mwire, uti case ikagua iti na evidence. Evidence irio, na personally uni nkamutumira the bundle of evidence ya Mheshimiwa Evans Mawira iria agutumira amite through none uria ikari. Yes. Now, bunge ya Senate, it looks like Azimio na Kenya Kwanza. Yeah. Reason why I'm saying this, ukia kuona majority ya senators bara bo wakuthire kwina the committee we ni ba Azimio. But the other side benda gwita full house. Does it mean now, kiri maybe rwaria rukethira rwita na mbere ntuku ya rwari na ruyu, ni thirikari versus Azimio, or maybe senators bara bakethira bai at liberty kuruta ngugi yoo batikuringanithua ni kiama kana murengo wa siasa yura bari? I think Senate, yeah, only my view aria from where I sit from, ntikwona iri Kenya Kwanza versus Azimio, niuntu gatega atongeria ba Azimio, inya baria mbaritie abo personally, baugite bo they have left their senators batumire wisdom yao, either to support mama ka to support the MCAs. They have left it at that. Na inya ugatega ntuku iria yo yongwa twina senators several ba Kenya Kwanza. Actually, baugaga bete the committee way. Ampeja an example emwe, Karungo wa Thang'wa, i senator wa Kenya Kwanza, and he spoke his mind. So, ingutaga nkona uni iria ni Senate yo yongwa ikarita ngugi kuringana na uria senator wengwa akawii na aka review evidence iria ikanenkanirwa ni assembly narua na defense iria ikanenkanirwa ni mama ruju. So, atwithwa twina imani Senate ikarita ngugi iri Senate, ti Kenya Kwanza versus Azimio. Yes. Why would you prefer plenary or rather than committee? Uni, either way I'm very comfortable. Nontu cionthe ciigi sheria, yeah, ciigi katiba, ciigi inya standing orders cia Senate yongwa. So, iragwa aki ni speaker aba notify, abaeja kanya baka debate, and then baka vote which way. So since they voted plenary, let's go for it, let's wait for it. Na inya barindita the committee way, still again, ntindithirwa ndina thina niuntu chiri o giceria. Do you feel plenary ni kuthania county a fair hearing nontu the 47 senators elected and the nominated bakethira bena kaanya ka kuthikira thina cia Meru, nkuruki ya ara antu 11 baita ku make decision cio? Yeah, last time mama na anenkerwe chance ya committee, na ni antu 11 aki tu bakarira bamuthikira. The other senators batona kanya ka kumuinterrogate. Na gucoka kairi a second time. So thaa ii gwita plenary, it gives the other senators nandi kwerewa Kawira nwe u, Governor Kawira nwe u, ukuringithia county yonthe gituma, uju utikumba ku govern county yonthe nwe u in particular. Angitumira migambo ya senator wa Tana River, yule mtu wa mamba, Danson Mungatana. Naugire nakwenda kuona Kawira we wengwa kimetho, one emotions ciawe, one expression ya uthiu bwawe, amuthikire voice ya uria akwaria, kethwa nwe uria uri videone, kana nwe uria live. Kenda omba kunenkanira wengwa judgment yengwa yawe iri objective. So it gives each and every senator. And even again, tutikwirigira impeachment ikeja ka each and every other time. Omba kwithirwa in this term uti impeachment ingi ikeja. Even the new senators in Senate, inya bongo bakona chance ya kuinterrogate an impeachment process. Wow. Now, ikurari na forces irari cikwiyira. Na maybe kinya thaa irio, chair wa COG, FIDA, Baruet is our fellow woman. Ukururwa nwe, nontu some people batitikia mwekuru no aume nthi aite to the ranks of kuwa governor na atina support ya muntu kinya ona uriku. Nukuagree na sentiment ati Governor Kawira is being fought nontu i mwekuru? Sentiment iu irejite ti cia ekuru kuuma Meru. Yeah. Ni ekuru bati ya Meru, ni ekuru bati experience-ite wathani bwa Kawira Mwangaza. Na ugatega last time, riria impeachagwa, sentiment cia gender na iria ciasavire Kawira, iria nyingi itarirwe i baria bati Ameru bari ome, ciarirwe ni Ameru baria bari aja uju. Doctor Kiremi Sara was one greatest supporter of Kawira on that time. Yeah. Margaret Ikiara wa Seaford was a great supporter. Eren Kamencho was a great supporter. Beatrice, Mheshimiwa Beatrice Karwitha was a great supporter of her. True. Kiki Mbui, Arima Mucheke, babonthe bamusapotaga. Akina Felicity Mbiriri, babonthe bamusapotaga na kandi ya gender. Na asavwa. Lakini this time round, voices ciongwa cia ekuru baria bari Meru na baugire Kawira asavwe aewe time. Ibambite, ibotestite na bona, ti cia gender. Ici iria irio ni ya governance. Ni ekureta thina. Na bonthe ibaritie na msimamo jumwe, bari Meru, bari Nairobi, bari na aria bari, ibaritie na voice imwe bauga Kawira atikwingwa niuntu bwa ikwithirwa i mwekuru. Kawira aringwa niuntu bwa kwithirwa ena incompetency na governance atikumbana nayo. Yeah. So we disregard them completely. Oh, completely. Iri kuma Meru, iri iti cia Meru. Alright. Yeah. Kiri untu bungi nkienda ukuria, Bwana Salesio, ni atiri, kwina narrative irareterwe na I will quote someone, nontu imbibitu akiaria, former chief of staff, uria thaa ii ni chief economic advisor wa Governor Mwangaza. Arauga andu ii, it is not about Kawira. It is about imwe Imenti ukurua nwe, Imenti iti bionthe biumaruka Imenti kutuika Imenti uti iti, itina kionera Imenti, watch out. Ndwene emwe Imenti, ndwene emwe Iembe, ndwene emwe Tiania, kana ndwene Meru County. It's very unfortunate. Former chief of staff is also a good friend of mine, but nwija I speak my mind. Last time igita riria twari na kugaanwa gwa South Imenti, we wengwa no ejire na kandi ya Gaitina ruguru. Na rwaria rwa Gaitina ruguru. He has perfected art yewe ya kudividaga antu along their tribal lines na origin, na aria baumite. Ni efirire, na inya gikura cia MP ya muurithia agwa. Actually, kura iria aria akwona 2017, 10,000 this time round inya ata achieve 10,000 iria. Still again, nukwona thaa ii card iria akwenda ututonyithio. Na Ameru be very clever, niuntu ibamweretwe. Uti muntu ura buy that idea. And we respect him niuntu i mukate jwawe na wa kurwira. I mukate jwawe na wa gutetera. Akarega kuthithia uu, atithirwe etetaira na ekaragia mugate jwawe. So we respect him, nenderee gukaria mugate jwawe, nenderee gwitetera, but I thank Ameru bonthe, uti muntu ura fall ki migambo iu ewe, twa divided along sub-tribal lines. Yes. Kwina Patrick Kinjaruo, to my learned, wisdomed brother, where do you see the Meru County for the coming 4 years in time? Does all these cases interfere with our developments to sons and daughters of Meru? What are you doing for the above to improve our county? Kwina Flora Tera ariuga ekuru athomi, surely. Where are the mashinani women? So, ingwitikia Flora kwina narrative akwenda kureta au, na I'll quote it. Menya, Flora, narrative uria akwenda umireta, ariuga ekuru baria bethirite bakiroma kuuga gavana ati wita boya ni ekuru athomi. Akauria ekuru ba mashinani bori, uwe bo inaburi. I believe, Maybe atitagaga nyomba cietu cia nteto, okay, baritie mono. Na inya baria bo support mama, ibaritie beku tubona, unfortunately, baria baingi nabo iba beta kanisa ya Baite family, which is okay and we respect them. Na baria beta kanisa ya Magambo, itwonete baete mobilized ku support mama. But betu nabo bariaria freely, be mashinani, natege nyomba cia nteto ni ibaritie mono. Yes. So, kwina kiuria kiu kiaurua issues iria Meru yukilukira thaa ii. KCC, Senate wita ucoka, County Assembly, kiri miaka iu itiele, because it is like 4 years. 4 years. Yes. Mathina ya kayumba kuya affects progress ya Meru in terms of development. Senate ikarega utucokeria Kawira. Yeah. Thina icio nthe ikathira. Be assured. Niuntu ugatega this time round, people are united. Na ugatega ntuku iu aikwa gikarangone, gutithiritwe kwina gituma Meru. Ni uria bongwa baria nabo aandikwa bawe batikurita ngugi uria batikuthithwa ikiritwa in their own department. So gukethirwa kwina that tranquility, kwina that peace, ki mutongeria uria ukeja. Uu ni ngwitikia ruuji rugacokua mwerene. Yes. Anthony Mugende ariuga, gender card will not hold water as the only people supporting it are seeking relevance from their own standing nationwide, and we will not sacrifice Meru for their mileage. It is the Meru voters stroke people who are better positioned to do and say so. Paul Mutuani akauga, this will be a Kenya Kwanza versus Azimio coalition battle. Unfortunately, at long last, Kawira must go home. For soberness in Meru politics and governance, Kawira must go home. Salesio, let me come to this. Last week, chair wa Trade and Tourism kiri kamiti ya mbunge ya kaunti ya Meru nari na matheta akiuga kiri department ya Trade na Tourism ikwithirite kwina kuchenjanwa kwa chief officers, na within 1 year kwina more than four chief officers bethirite baichenjanwa na bonthe ni acting. Au untu bo ni bwithirite bukiringithia bunene department iu, na ni department yumba kuretera Meru mbeca inyingi, nontu o muntu ariya akiya na mantu yawe, uu eya akiya na mantu yawe. So, kinya kurikithia policy kiri department iu ni bwithirite buri na umo bunene. What is repercussion cia ku interchange chief officers? Nkwenda kugwatira chief officers kiri department cia thirikari. Nkwenda mugwatira mbaru kidogo, is a document nguchwa, uria bethiritwe bachenjitue i thirikari ya mama, i thirikari ya acting. All of it. Yeah. Ukeja kiri trade and tourism. Yeah. Muntu ugwitwa Njeru areterwe ari acting chief officer, act 3 months. Muntu ugwitwa Mugambi Sande eja act 5 months. Muntu ugwitwa James Mutie eja act 2 months. Elijah Kimathi eja act 1 month. Na itwi na Kenneth Mwiti Riungu uria urio for a month. Iu mieri, bau ni antu batano. ugeta kiri director wa human resource. Watila au, speaker nakwaria, tubona ta speaker akwa tucoke kiri rwari ru speaker wa national, wa Senate. Yeah. Kawira Mwangaza, the governor of Meru County. Subsequently, a procedural motion for alteration of the sitting time of the Senate for Tuesday 7th and Wednesday 8th November 2023 to facilitate the impeachment hearing against the governor of Meru County was considered and approved by the Senate on Thursday, 2nd November 2023. Consequently, a hearing program has been prepared and appended to today's order paper. Honorable Senators, as is the tradition, and in line with the schedule of activities for an impeachment hearing and plenary, the Senate will hold a closed preparatory session to discuss the management of the investigation. This is aimed at ensuring that the process is conducted seamlessly and concluded timeously, in line with the requirements set out under the County Governments Act and the Senate Standing Orders. I now therefore direct that all members of public, including the media, to withdraw from the galleries and any form of broadcast from the chamber to cease forthwith. The open session and hearing will thereafter commence at 11 a.m. as per the hearing program. I thank you. Right, ruru ukari rwari rwa speaker wa bunge ya Senate, na ingwitikia rwari ru tukethira twiku updated na kinya twikuretera imwe kwa imwe uria rwite na mbere ndene ya nyumba ya Senate mucii jwa Nairobi. So, mbere ntakuita bwana, mbere ntakuita Salesio kuri untu ukwariracia. Bwa So, acting chief officers. Akwejanaga, nkiuga thirikari ya mama 88% yonthe i acting capacity. Utirio ena trust na antu bawe batonyithua fully. Nguka ndi kuthoma ki department ya tourism, ukeja ki human resource, otanitite bairi, but itikwerekana itumi. Kwari na Muriithi Samuel, a act for 7 months, acoka eja aritwa Kanana Kithiri ekirwa act for 2 weeks. Ona Kanana Kithiri atikubwira acokia Muriithi kairi act for 3 months. Muriithi aritirwe riria erirwe arite ndereba na PA ba DG ki payroll. Akuria u cooperate, aritwa, aikwa Timau cibitari. Kanana Kithiri acokua o kairi. So, ija ba imaita jana in acting capacity. Ugatega ki MYS i antu bairi. Kijuki Isaya, acting capacity 3 months, acoka ekira Edwin Murangiri. Uria thaa ii nandi uku act iti biiri. No acting wa MYS, na no ku act kairi chief officer wa finance. I thirikari ya acting yake. Ukeja ki liquor board, bethiritwe bari bathatu. Ibana actually, Paul Mwaki Arimi a act for 1 month. Eja aritwa, acokete Egambene, Tony Kirimi Anondo aretwa, a act for 1 month. Kwi mbeca iria eragwa a withdraw arega, kiuta ati na watho. Akuritwa ekirwa Cyrus Mbabu Muguna, uria wa actite for 10 months. Nae Muguna naritirwe 2 weeks ago, Paul Mwaki acokua kairi. So, ugatega i thirikari iti stable. Ya acting capacities yake. So, let me ask you, na twite na mbere kiri rwari rwa speaker, kwina kamukunji betite, closed door meeting, yes, ni kamukunji o, bambe barikie kwaraniria. From there, session ya MCAs ikethira yapia from 11 a.m. So, as we speak, thaa ii, bunge ya Senate bawita kiri kamukunji ya closed door meeting, itina media, itina muntu noriku, so ibongo betite kwilipa kiri kamukunji ira, tukethira twiku update ura nteto igwite na mbere. So, Bwana Salesio, nimbi danger ya any CEO kana governor or even president kwithira atina chief officer kana PS bari in substantive capacity, yes, you serve their positions instead of acting? Acting bari at the mercy of the appointing authority. Na no ba manipulate uria bakwenda. Indi nontu ngugi iria ugwatirite aki. Yeah. So, kwa ukethirwa nukwenda kuendelea kwithirwa urio, so you must play to the games and the rules cia the appointing authority. Iu niyo loophole iria irio. And already also that are filed kwa EACC. How should one act? For how long should one act? Sheria yugaga one should act a period not less than 30 days, but not exceeding 6 months. Ukathoma bamwe nkuthoma, baactite more than 6 months, which is also illegal. Na yugaga immediately, sheria actually uria yugaga immediately, wa appoint muntu in acting capacity, nubati kwira Public Service Board wamisensitize nikenda i advertise giti kiria due process ya kuchwa muntu ungi replacement iga take place. Mama atithiritwe akithithia uu. Na inkwitikia it's one of the issues iria irio ki impeachment motion. Yes. Tuyekire issue ya into biria bionthe bikubwithwa ni gavana ndene ya Meru. I have heard MCAs say, kana bakiuga bo ibakalukirie budget na nkoro imwe. After that, gavana narandire nacio. Guti policy, guti anything ya kuthiata in terms of maendeleo kiri ntura mwanya mwanya. Na last week ndi na chair wa finance committee ndene ya mbunge ya Meru, Mheshimiwa Caleb, arauga mbeca inya iria banenkere cia barabara iciarutirwe without their knowledge, cikwa kiri department ya MTF. Na department ii iyakeri inactive because guti ngugi ikurutika ndene ya ward level. From where you sit, kwirio ndonete uretete thina muno kiri thirikari ya Kiraitu Murungi, ukiariria mantu ya MTF, ukiuga kai utumirwa siphon mbeca kuma kiri uruti ngugi bwa mwingi. Why do you feel thirikari icio prefer kuruta ngugi na MTF more than antu baewa tender bongwa kana contract beta kuruta ngugi bathia the due process and then barewa mbeca? Kiuria giki thongi Mutembe woria, na number one, gintu kiu mama already athithitie arita mbeca ki voted ya nini yacoka ikia kiri ya MTF, it's illegal. Nontu tikiabati kuthithia giticokete bunge approverwa kairi through supplementary budget. So already naunite sheria. Yeah. MTF no mwene tugwita quick pay. I loophole inene mono ya gu siphon mbeca cia mwingi niuntu itigwitia all that paperwork iria ithithagua cia LPO, cia tendering process na mbi. It's a simple way. Nebati kutherio for emergency cases, eh? So, ikitumia kumi prefer mono, niuntu akomba ku arm twist utumiri bwa mbeca iria kiri MTF nkuruki uria arindi arm twist ki ukethwa athingatite the due procurement legal process. Ikitumia umi prefer uria. Na ikio kwethwa urikana igita ria Kiraitu Murungi, ndaretete thina igwitia borisi iguru riayo, na bathikira na bachenjia to what the law requires. So, ingwitikia inya bo MCAs bakamama, barikia kuma Senate auke, ibacoke, ibetie statement na ba review mantu jau jangi jathingate sheria uria ibati kuthingata. Kwethirwa mama akwenda kuthithirua supplementary budget, na mirete kenda supplementary, na actually ni ibati kuthwa ireti thaa ici, by the way, kenda suppliers na antu baria bonthe bethiritwe bena contract na county ki the previous financial year bomba kuriwa, batiumba kuriwa supplementary budget itithithitue. So inya contractors betu thaa ii be thinene mbi. Baria bonthe baritere ngugi mwaka jwa 2022, 2023, niuntu uti supplementary budget iria submitted ndene ya county assembly. Right. Kuri na looming strike ya public health workers. Na bariuga from 13th, 13th is on Monday. 13th, yeah, next week. Next week. Bakambire strike. Na reason bakuuga uu, bariuga thirikari neberire thirikari ya county bakara nthi na department ya labour, baririe ura thina cio either cia promotion, daktari bangi bongelwe either specialists na bangi ndene ya cibitari cia county. Ii ti issue, Bwana Salesio, ithirite iri kiri thirikari, but now things iciukara yaka ikuthuka kinya nkuruki kiri thirikari irio thaa ii, because barua bakwendia ukinyira ngavana in vain. Ba promise bakara nthi na department ya labour baririe mantu thina cio, it is not happening. So, ndene ya Meru, it is like health system kaitite na njira itikweleweka kana it is almost crumbling down. It is in ICU. Yes. It's true, it's true. The other day last week, itwari na mwajie twamwikia Meru General kuri utuku. Na tugwita, kwina ciitagwa atia? Not ventilator, kwi tumashini tutu kiri emergency room, ketaga kuthima, kenda mbere wikwa ward kana wikwa kungi wikwa. Actually, itina kainya kamwe. Na karia kario kabati guchanjwa, uti chanja iria ugachanji. Ventilators, the same thing. Na ugeta thaa iji nyo ukiaria na most of the health workers, mainly in Meru General, ijabagerete njara. The working environment is poor. No rikane inya chairman wa board ya cibitari naandikite baruga e complainer over the same issues again. So cibitari iria eri yathira, warikana last time, Mheshimiwa Doctor Julius Mbijo naugire, nionekanire ngari ya munene umwe ikamatite ndawa yuma Meru General, yeta antu amwe, Gaitiga Kimware uria. So, gintu kiria kithiritwe kirio ni gusiphon na gwita. So, mwanka health workers batina ndawa, batina equipment cia kurita, gutina good working terms ciao cia kurita. No karikana kwatwika gukethirwa kuri na antu batumite Kawira akuruka, ni health workers. Ba strikire the last week, twitite kuringa ku, na ibo baere Kawira kura iria nyingi, na ba neglect despite agreement iria baandikanire, beranirite bongwa either verbally kana in a written form. Ndironete mitandaoni ukirwa ndawa ikuya kiri macibitari, na ta guti ndawa. Carton baba okwa, kwi ndawa urona tukionua, baituretera carton, tukonua carton. Uti ndawa ukwonua ikiritwa carton-ine. Na ikio tukwibatiga guchetha PR na mantu ja ndawa. Anyway, it's a mess. It's a mess and I pity uria ukeja, uria aka handle that situation. Kuthambia ruko ruu. Kuthambia ruko ruu ruringi mono. So, promotions itio. Yeah. Iciaurire. Statutory deductions, warikana indaikitie a petition ndene Senate over the same. Statutory deductions ciao batiriga kuriwa. Na ndikurikia gwikia that petition ndene Senate, irio barirwe cia last year. Cia this year ita limited. Niki utiku limit statutory deductions cia ariti ngugi ba ugima bwa mwiri? Batikumba thaa ii ku service their loans. Michara ni chereri for the last 2 months. Muntu uju i muntu wina family, i muntu wina aja. Actually, ugeta ukaria na bamwe, most of them are suffering depression. Most of them ibagu suffer psychological issues inyingi mono. I'm pitying them. Mono, Mutembei. So, our health workers are really suffering. So, no kwi uriwa, ariti ngugi ba thirikari batina good environment ya kurita. There is no good working environment. Na ti bonka aki, even in other departments. Igoro ndirejagwa information. How drivers are suffering. Uriuma rukiri wina designated vehicle, ogoro ugita ugipaki. Ngari eku nijukirue, ni untu muntu uyu e connected na governor, ena powers, yajukua yeta, ikiricokua, ina ruko, ni ringangi, na igwe ukorua. Itithambitue, utikunenkerwa inya mbecha cia gwikia i car wash. Baithambie na mbecha ciao cia muko, ni untu rune wikamata munene, nukwona umukamata na ngari ithithitie atia? Na nukwenda usekiwe ngugi eku. Itheri. Ndina drivers, thaa ii ndina mariitwa ngakwonia twarikia kuuma aja uju. Baratunyirwa ngari ciao i chief officers. Antu bara barandiki, marshals bara barandiki na baritwa, ibo riu barandikirwa na murango jwa nyuma, ibo bakuitithia ngari cia chief officers. Can you imagine? What? Yes. Ugwe designated driver, chief driver wa county, ugatunywa ngari, thaa ii they are rendered jobless. Uti ngugi benayo. Ngari eku ikanenkerwa muntu uria urari mbi, traffic marshal. So, wait, Salesio, I want to know something from you. I have the details here. No, I want to know, bau, at least for their own safety, tutumia kwaria mantu. But let me ask you, urenda umbira traffic marshal bara barari o bonthe ibaritirwo nontu bwa mantu aya kwendelea? Ibararitirwo, bati njirene, uti bikibiki njirene. Inya imwe thaa iji. Lakini bararitirwa, na nibo barandikirwe na mirango ya nyuma, ibo bokamata some chief officers. What is the government trying to hide? I don't know what they are trying to hide. Ruko rwa bakwenda kwithirwa rwingi mono, but we are going to expose them and we are going to put them into accountability. Baitie iguru kana bename. So, kaba buti kana kaba bara redeployed, baendukire department ingi, nontu still no bako receive muchara. Arikana indaikirie that evidence, yeah, ki committee ya labor iria itongeretwe ni Makasi, indaikirie ki payroll extract, baandiki bari cleaners. Okay? Indi payslip ciao cirithoma senior support staff. A job description kana position ita created ni Public Service Board. I presented that, na ingwitikia it's one of the evidence iria ikanenkanirwa ndene ya Senate narua. Interesting. So it's very interesting. Na nukwona, after assembly kuuga bari ibandiki kiu tate na watho na batibati kuthoma njirene, irecommend baritwe, riu baretire riu gwitithia ngari cia chief officers. So muntu uria substantively wandiki ni Public Service Board, arita tu akaripoti, akara tu kienini au, gwatuka, akana atina ngari. So ni antu bele bakorwe in the same position? Definitely. So, ici ingi tutumia umitigia tutiariritie, kwina CHVs betire Kericho ntuku ya Mashujaa. Ngui iyo yari ya kwa recognized na baewa support iria ikwendekana nontu bo ngui iria bethirite bakirita mashinani. But shockingly, I heard from chair of finance kiri mbunge ya Meru akiuga bewita batarirwe kinya kurara, bararire ngarine, na mwanka thaa ii tukwaria, allowances cio batariwa, into biria banekerwe bi nyumba imwe, bi ngili kinoru. You a human right activist. Have you tried, kana maybe kiriro kia antu kia kiukinyila nontu mbeca iririkana itianenkaniri, but itanenkanirwe, itarirwe antu ba? Mutembe, indenda inya Mumiru amenya atiri, indari initiator wa bill ya CHVs ndene Meru kuthorikana. Igita ria Kiraitu Murungi. Indalobite na inya niuntu antu baba batariagwa, batona stipend, batonaga anything. Kuthorikana we championed, twina one of the Reverend, Bishop Muchangi, wa kanisa ka Deliverance. Then itumbire gucwa one of the donors uria ombire gutu facilitate in the whole process. Twetire twona kanisa ka Anglican, Mount Kenya West, ba chip in, na igita riu CEC wa health igita riu, Mister Mutuma, itwakare nthiguru na twejana with a very nice bill ya ku recognize CHVs kenda bomba kwithirwa bakiriwa. People should be giving us that credit, by the way. Yeah. Antu bomba kuurirua. Ti CHVs ya kibatiri. Warikana ya kwaria michetho ya ma counties aja uju Kinoru. Meru County participants batarirwe, batona allowances. Bonthe? Mwanka narua turi. Mwanka narua turi. Kikoska. Mwanka narua turi, batariwa, batona the allowances. Mwanka narua turi. Babangi nabo bakuma aja beta Kericho, twina facts ibamamire mbasine, batona allowances ciao cia hoteli, na itwiji mbeca ciaere withdrawn cia kubaria allowances ciao na allowance cia hoteli na bamamaga na cia irio, nu wina mbeca iu? Itwiji mbeca cia Kikoska iciaere withdrawn kubaria na batariwa, nu wina mbeca iu? It's a report I've done, iri kwa EACC. Before we wrap it up, ni issue ya mbura iria itite na mbere kuura, yeah, ndene ya nthiguru yonthe, na Meru ni imwe ya areas iria iringikite bunene. I remember, kiri board iria ciendaa establishwa cia municipal, kuri antu bareterwe excess, bekuretwa excess, bare okulukwa ni, kana bare akwa vetted ni bunge, gavana erwa nete arete namba iria ikwendekana ya seven of them. Itaretwa mwanka thaa ii. Maua itina plan. Maua thaa ii, half of it ni flooded. Biashara ni ingi, bangi bukumite hasara inene. Does it mean Meru, in terms of kubangira disaster, kutirari na plan irio? Because antu babaingi mwanka thaa ii baringikite, na it's a shame, town yontu ya Maua ikulukiri tunekanenkerwa charter kwa municipality, thirikari uria ikari thaa ii? It's a pity, Mutembei, ambuge directorate ya special programs ithaire under the office of the governor. Na warikana kwi mbecha banenkerwe from the national government, half a billion cia preparedness ya El Nino. Tutona establish it even as, uria igita ria corona, itwari na special committee yari headed by the, yari co-chaired by the governor na county commissioner. Kotho urikana igita riu. Yeah, I remember. Na cia castigated down to the sub-county levels cia response ya mantu ja corona. Tutirona atikite initiative ya ku-establish, na mbecha iu irio ya ku-establish such a body kana a board kana committee ya preparedness ya mantu ja El Nino. Na ikio kwona naria Athwana, uria kurakarikire kiumia kithiru, mau uria gukarikika, kwina inya i Igembe Central kana ni Igembe North? North. North, kurari na landslides cirahapenire no, nyomba ciakunikanua, antu bata hasara. Mwankira thaa ii tutirona thirikari ya county yumirite igitwo nena mbecha, ni nenkeri mbecha i national government. Ti aketi nenkeri mbecha i national government. So, ikio tukuga they are still incompetent. We are in mess because ya incompetence iria benayo. Na ikio nkuga I pity the person who is coming in. Ena ngugi nyingi mono ya kurita, ya kutheria. Lakini mbecha cia special programs ciri under the office of the governor. Na director ari under the office of the governor. Why are you this confident that governor ungi neejite umweru? Yeah. God willing neejite, and murombi Edward. Yes. Every morning I go for mass. Kinya ngavana nakuromba? Narombe, Murungu akaigua maromba ja uria akaigua ijo. Yeah. But I'm very confident. Utiumba kuthangikia Meru antu 80% baigua ibanogi ugwe, Murungu arega kuigua maromba ja antu 80%, aigua maromba ja antu 20%. I trust in my God. Kwana akaana, ende kana arege. Wow, tukirikia, maybe your final thoughts kiri Ameru, kiri Akenya baria batuthikirite, and maybe to the Senate. Ambuge igoro tukuraria maromba na ncokerie atongeria betu ba the mainstream churches baria barari marombene igoro, na tutake example ya maromba ja jaria jararombithirue igoro. Jarari maromba very objective, ti maromba ja kurumana, ti maromba ja gukacia antu, ti maromba ja irumi. Jarari maromba very submissive to God. Itwendere ku take example ya maromba jaria jararomberwa igoro, twithwe twiromba maromba ja jau, na ingwitikia Murungu agatwigua. Nayo Senate mirombe nithikire kiriro kia Ameru. Thaa iji Ameru bongo ibanogi, tafadhali, bwatucokeria mama o kairi, na bwatucokeria nkaritarieti migambo ya Jim Muchori. Tukabucokeria o maita mugwanja kairi Senate. Tutinoga. Wow. So now, governor akengwa ni Senate, does it mean the deputy governor takes over immediately, kana kwina timeline iria cia gwetera 10 days? Kwina timeline cia 10 days, na sheria iriuga within 14 days. Yeah. But kwina presidency ya igamba riria riari o Wajir, nario warikana governor wa Wajir kwa impeached, makosa jaja jakarikire ataere degazetted, ungi akia sworn in, aerwo sworn in, ati degazetted. So kwari na two governors. So kweberia scenario ja irio, court ni yaugire we must wait for at least 10 to 14 days kenda party iria ingi ingirwe iewa chance ya gwita kotini, untu nyabo kwina sheria administrative of fair justice na fair hearing, lazima inya bo bathikirwe. So tugetera tuigue uria court ikauga, nontu itwije definitely on Thursday they will be in court. Yes. Wow. Thank you, Bwana Salesio. Thank you, Edward. Nontu bwa kwona kanya kuya kwaria na Meru, kuya kwaria na Kenya. Na ibwega, mutege nontu bwa kuthona batu, nontu mubango uyu nkwira akithia ati uwe yutithira yukinyite, yukinyite. It's always a pleasure kwithira bwitu supports. Na tukethira twite na mbere kumenyithia mantu mwanya mwanya uria yawite na mbere kiri bunge ya Senate, nontu tukethira twita imwe kwa imwe nukwonia bwonke ikarika riakarika ndene ya bunge iu ya Senate, na kinya kiri mitandao yetu tu keep updated kiri mantu yonthe jara yawita na mbere. Na inya yambariki itwa ntuku ya ruyu kiri bunge ya Senate, still tukethira turia nontu bwaku, nontu kethira ti uwe tutitwa weru. Thank you very much. God bless you. Mbitwa Mutembeya Edward. Thank you so much, bwana.